Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met khua ăm dơ̆ng ƀôn sang lĕ ƀing găp khua iăng. Snăn kâo čang rơlê biă kơ tơlơi anăk Đêga drei. Tơlơi tơjuă ngă sat mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn. Snăn brơi mdih mâo asăp blŭ mơ̆ng Pă Čul. Ñu laĭ snei: Ơ Ama Lư, ơ Ama Sơn, mơi čang hmư̆ asăp ih tah. Mơi lŏ bruă hma mơi yơh. Laih anŭn ñu laĭ mơi ƀuh ih mơi hil mơ̆n. Anŭn kâo tui si kâo ƀuh kâo tìm hiểu Yuan laĭ. Mâo pô yăl dlê. Pă Čul anai, Ama Buč anai anŭn, sa čô mơnuih tong ten. Biă mă. Ƀiădah ñu mơit video anŭn hrơi bơnai anŭn, msĕ si video anŭn kâo ƀuh anŭn kơ Pă Thùy. Kơ Pă Thùy anai lĕ kơ Facebook anai nă, Facebook ñu pia anŭn kơnuk kơna giả mạo. Lĕ anăk Ama Buč. Snăn anai, tơlơi anai mơi mâo mâo mtrŭt msar, mơi mâo mâo plư plač ôh. Tơlơi mơi, mơi ngă YouTube, mơi đăng, mơi dah live stream Facebook, mơi hưn dah tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Đêga ta. Laih anŭn Yuan mă lŏn ala hmam dê djuh ia ta. Lŏn ta prŏng biă mă, ƀu djơ̆ lŏn đet sĕt ôh. Tui si ñu čih hlăm YouTube. Ñu laĭ 54.000 mét vuông. Tơdah so sánh hlăm lŏn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơ Hà Nội dih, 16 blư̆. Snăn yơh, ƀăng yơh sa lŏn dap ngư Tây Nguyên dih. Ñu ƀu hmâo hlăm lŏn Sài Gòn, 26 boh lŏn Sài Gòn, snăn kơh đơr hăng lŏn dap ngư Tây Nguyên dih. Snăn jih jang kơnuk kơna hrơi blah ngă tơ ala dap ngư Tây Nguyên anai dŭm dŭm ƀâo čô ôh djai. Đa djai jơ̆ng mơngŏ djai, djai kŏ pơjŭ djai. Đa bị thương, đa tloh jơ̆ng mâo. Đa mă ngă mnă ngă hlŭn čăm ƀing theng kơnua mâo. Snăn ñu mâo kuah mă, ñu mâo ƀuah mă. Nguyên, ñu pia anŭn Võ Nguyên Giáp. Mơi mâo hmư̆ asăp ih ôh, ih mơi ƀu tui ih ôh. Mâo mă ƀu mâo ôh. Anăk Đêga ta anai anŭn hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Lĕ ngă video hưn dah. Ơ Ama Lư, ơ Ama Sơn. Mơi mâo hmư̆ asăp ih ôh. Mơi mâo mâo mgô̆ ih hmư̆ asăp mơi ôh. Mơi hưn dah blŭ dlê. Hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat anăk Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975. Ƀă tơ anai truh 48 thŭn rơgao laih. Ƀiădah lŏn anăk Đêga drei dŭm, anai ñu 1846 dih. Ênuk anŭn lĕ pô, ênuk anŭn ñu mâo Y Thu Kơnul. Snăn tơlơi anai anŭn hmei djŏ, hmei hrơi laih ti ala ta dap ngư, ala tač ngao. Msĕ si Y Duen tơlơi ñu mă bruă. Kơnuk kơna Yuan laĭ kơ ñu si phản động, chống phá, laih ñu pia anŭn đối tượng lưu vong. Ih ƀuh ñu pia. Anăk Đêga drei ka mâo sa čô ôh, khan Phêrô mơ̆ng thŭn, Y Pham Y Ñuôl ñu mkŏ mjing anŭn. Đĭ tơ ala Hà Nội dih. Chống phá Yuan pia. Laih anŭn blah ngă, mă mnă lŏn ala ñu mâo mâo ôh ayŏng amai adơi. Kơnơ̆ng Yuan, hrơi ala dap ngư drei anai. Hrơi blah ngă, hrơi bi mdjiê. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10. Phung roh tơ ih. Ñu laĭ. Yuan laĭ anŭn, ñu laĭ anŭn kẻ thù anh em là ma quỷ như sư tử rống. Msĕ si mông gruh tui duah. Hlơi pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng. Snăn yơh anai hĭn. Hlơi pô ñu dưi mplư. Hlơi pô ñu dưi bi mdjiê, ñu bi mdjiê. Hlơi pô mplư, mplư. Msĕ si ñu mplư lĕ lăn lăm. Msĕ si ñu mplư nai Y Lương. Laih anŭn nai Y Thông. Mplư kă grat. Mplư hăng prăk. Snăn yơh phung anai anŭn. Kĕ wĭt ƀôn sang. Tơjuă ngă sat kă grat ôh ao phung roh. Snăn yơh. Kâo ră dlê laih hrơi anai kâo ñu pia anŭn phát trực tiếp. Y Duen, ƀuôn Dap, dôk tơ ala dap ngư. Čar Amêrik dih. Tơlơi ñu mă bruă, čang brơi anăk Đêga drei khul hơjăn. Čang bi mtlaih anăk Đêga drei dôk tơgŭ. Kơ tơlơi tơjuă ngă sat kơnuk kơna. Mtlaih tơlơi hlŭn mnă kơ kơnuk kơna. Ih duah tui săp hlue, tui hlue săp Yuan laĭ Y Duen ñu laĭ chống phá, lưu vong, laih anŭn si ngă, phản động, mâo mâo ôh ayŏng amai adơi. Ih Duên mơ̆ mâo phản động, Ih Duên mơ̆ mâo chống phá. Ih yơh pô chống phá. Dŏ nah Yuan. Ô ao Yuan, kă grăt Yuan, ƀơ̆ng prăk Yuan. Laih anŭn ngă grăt ngă khua tơjuă ƀôn sang. Ih Duên mơ̆ mâo tơm chống phá ôh. Ih Duên mơ̆ mâo ñu pia anŭn, ñu pia anŭn mơ̆ mâo msĕ si ñu phản động ôh. Ih yơh phản động. Mơi ƀơi anai msĕ mơ̆, mơi Siu Wiu, Sơrnon, Marina, Y Thanh Y Ban, lĕ Y Quynh, Ƀuôn Dap. Wơ̆t kơ pô msĕ mơ̆, mơi mơ̆ mâo phản động ôh. Mơi mơ̆ mâo chống phá ôh, wơ̆t ih pher pô msĕ mơ̆. Ih pô chống phá lŏn dap ngư Đêga. Mơi pô hưn dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat mă lŏn ala, mă djuh, ñu pia lŏn ala hmam dê drei. Mơi čang brei mâo anăk Đêga drei sa ai hrŏm bĭt, čang mă wĭt lŏn ala drei. Wơ̆t kơ Ih Duên pô, wơ̆t kơ ayŏng adơi dih čang lŏm čar Mi dih. Ƀiădah ih laĭ kơ mơi pô phung ñu pia phản động, phung chống phá, mơi mơ̆ mâo chống phá ôh. Phung kơnuk kơna anai chống phá. Phung kơnuk kơna anai ñu pia anŭn phản động. Dŏ lŏn ala drei, mă lŏn ala drei laih. Laih tơjuă drei, anŭn tơlơi phản động anŭn. Si ñu laĭ chống phá. Si ñu laĭ kơ tơlơi ñu laĭ ñu pia anŭn chống phá anŭn. Anŭn, ñu chống drei. Ñu mă lŏn ala drei laih, brei drei laih, brei ñu hmư̆ msĕ si mâo sa čô mơnuih dŏ ala dap ngư Tây Nguyên dih. Hlăm anŭn công an, chủ tịch huyện, chủ tịch xã, công an, bí thư, nao kơ sang ñu. Brei ñu mdei tơlơi đaŏ, ñu mŭt nao, ñu pia Hội Baptist, mơ̆ dah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ƀiădah ñu wĭt lač si ñu laĭ. Ƀing ih mơ̆ dưi bum gŏ kâo nao mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ôh, ih vi phạm pháp luật. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền công dân. Snăn yơh. Brei ƀuôn sang drei mơ̆n yang ƀiă Yuan pia. Tơdah ñu nao plưm plač tĕč mdar ih, brei ih wĭt, ñu đe dọa ih, ih lač kơ ñu. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo. Anŭn kơ ƀuôn sang. Mơ̆ djŏ ñu ôh. Kơbiă mơ̆ng ñu ôh. Tơlơi ñu ƀuôn, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu plư anăk Đêga drei čang kă grăt, čang đĭ khua, čang mâo prăk anŭn. Phung anŭn msĕ si kơ gă. Ñu djă dê grăn. Msĕ si ñu kơ gă, ñu mta kơ gă. Kơnuk kơna yua ñu čăm drei, yua ñu mdjiê drei, yua ñu tơjuă ngă sat drei. Msĕ si Rơlan Lâm. Ñu lač đĭ, ñu mđĭ ñu pô, ñu lač kâo jing ñu pia giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Về trách nhiệm ñu lač anŭn về an ninh trật tự. Si ngă an ninh trật tự. Arăng ƀă si kê ma túy, arăng ƀă tlĕ mơnŭ, arăng ƀă mơnuih čuh ñu pia anŭn tlĕ dăp. Vi phạm hình sự, ñu mơ̆ nao mă ôh, ñu nao mă phung nao đaŏ anŭn. Si ngă. Đaŏ anai ñu lač đaŏ FULRO. Đaŏ Sơrkơk ih nŭk lô ñu lač. Sơrkơk ih lač anŭn đaŏ FULRO, đaŏ Mi. Anai hĭn ñu mă ngăn hăng Mi. Si ngă chiến lược toàn diện anŭn. Ƀu mă. Kơnuk kơna anai anŭn, Cộng sản Việt Nam anŭn. Msĕ si kơ ƀuh. Anai hĭn, nê tri mrâo wĭt. Mă Viêng anai. Ñu đa lač ih đối tượng lĕ. Không bao giờ ñu pia brei ih cuộc sống yên ổn, bình an được, yên bình được. Đã gọi đối tượng rồi. Ñu soi mói ih. Ñu quấy rầy ih. Ñu sách nhiễu ih. Laih anŭn tơ anŏ ih hyu, ih phải báo cáo. Tơ anŏ mâo tơlơi rŭng răng, truh ƀiă ñu nao mŭt ih, ñu nao iâu ih. Snăn ayŏng amai adơi. Cộng sản, arăng lač cộng sản anai ƀuh yơh. Cộng sản là một đất nước, ñu pia là độc tài, một tổ chức độc tài, độc quyền, độc hại. Còn tư bản, dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng. Kơnuk kơna cộng sản ñu lač dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng ƀu mâo ôh. Kơnung ƀing quan chức nhà nước đôč giàu sang, nhà cao cửa rộng, anak čô ñu nao hrăm nước ngoài, du học, xài tiền đô, ở nhà sang. Đơ prăk arăng brei kơ tơlơi đầu tư, xây dựng cơ sở hạ tầng, cầu cống, bệnh viện, nhà trường. Ñu ƀơ̆ng ñu jih. Ih lăng công chức nhà nước ñu lợi dụng, hay là nói cách khác, cơ hội ñu ngă khua mua bắt đầu si ngă. Ñu vơ vét, tham ô, tham nhũng, Hối lộ tiền tỷ. Ih lăng sang ñu. Nhà cao cửa rộng, toàn là gỗ quý, từ vùng sâu vùng xa. Msĕ si khu vực Ƀuôn Khĭt, Sông Hinh, Phú Yên, rừng. Dlê ia anŭn, kyâo mtâo. Anai ƀu hmâo sa ƀĕ kyâo mtâo lŏ ôh. Mơ̆ anai ƀĕ anai mtâo ñu, anai kơ măk 20, 30 trở lên. Đổ hết ñu pia. Koh jih, drôm jih. Kyâo anŏ ba nao, ba nao vùng sâu, ba nao thành phố. Phung brơi phung quan chức nhà nước mơ̆ng anŭn. Sử dụng mặt phản ñu pia. Mặt phản từ 70 cho đến 80 một mét, phung công chức mơ̆ng yua. Anŭn đăk Đêga drơi ƀuôn sang drơi mâo yua ôh, không đủ tư cách, không đủ tư cách và không đủ tiền bạc để mua yơh lĕ. Toàn là công chức mơ̆ng. Sa anai ƀuôn sang drơi anŭn. Ih đăm lĕ ôh, ơ Ama Lư, ơ Ama Sơn. Sa anŭn yơh drơi ƀuh Yuđa Iskariôt hăng Pêtrôs. Ñu lĕ kâo tui tlôn ih Khua Yang, tơl djai. Tơl čih tơlơi hơdip. Ƀiădah truh hrơi anŭn, sĕ pô anai yơh, năm wĭt hăng Khua Yang Yêsu. Pêtrôs anŭn, ơ, djơ̆ kâo ôh, djơ̆ kâo ôh, ih ƀuh mơ̆. Sa anŭn Yuan pia đời cha ăn mặn, đời con khát nước. Ih ƀu gir ôh, ih ƀuah, ih tuh tơlơi soh ih. Ih tuh tơlơi soh anŭn kơ ƀuôn sang. Ih tuh tơlơi soh anŭn phung dŏ tơ čar Mi, tơ čar Thái. Tơdah phung čar Mi, čar Thái, mâo tơlơi dưi, mâo tơlơi krŭ. Kâo laĭ pă ayŏng adơi ƀuôn sang. Đơ phung ƀu kơdơ̆ng. Phung mơ̆ săp ôh, phung mơ̆ đaŏ gưt, phung mơ̆ đaŏ, phung mơ̆ gưt ôh, phung mơ̆ hlue ôh. Ñu ƀu hmâo dŏ lŏn la dăp ngư Tây Nguyên ôh. Ñu mâo dưi mă bruă hlŏng phung kơnuk kơna Đêga drơi ôh. Yuan pia ba đời, bốn đời. Sa anŭn ayŏng amai adơi. Tơ anai jing mông jih laih, Jrai New Free, bơni laĭ jăk ih lu. Brơi ih pô bình luận, laĭ čih. Brơi mơi thâo yam, mơta mơi blŭ kơ djơ̆, mơta kơ ih nŭm. Sa anŭn kâo bơni jăk lu.